Efendim merhabalar. Bugünkü hastamız 59 yaşında, prostat kanseri. Bu hastalığından dolayı radyoterapi almış, yani ışın tedavisi almış. Geçen yıllarla birlikte bu hastamızda maalesef rektoüretral fistül, yani idrar yoluyla büyük tuvaletini yaptığı yer arasında bir delik oluşmuş. Bugünkü ameliyatımız rektoüretral fistül onarımı. Aynı zamanda o delik olan yeri özel bir kas var, gracilis kası var. Oraya yama yapacağız. Belki ağızdaki parçayla beraber üretroplasti işlemini de aynı seansta yapacağız. Umarım ameliyat başarılı geçer. Yaklaşık ameliyat 4-5 saat civarında süreceğini tahmin ediyorum. Ameliyatta görüşürüz efendim. Come inside.